Ini asam Ambon, guys. Hai warga, hari ini beta ada bikin asam Ambon. Karna asamnya berada di kota Ambon, jadi beta sebut asam Ambon, guys. Kalau asamnya lagi di Jawa, ya disebutnya asam Jawa, guys. Pokoknya to, guys, suka-suka beta saja to, guys. Jadi to, guys, kali ini beta ada di rumah mertua. Ini mertua punya stok asam masih paling banyak yang belum dikupas, guys. Jadi to, guys, beta inisiatif untuk kupas akang. Jadi to, guys, di beta pung tempat lagi musim asam. Ini asamnya dikumpul setiap hari, terus dikupas, lalu dijemur, guys. Kalau asamnya sudah kering, nanti katong pisahkan akang punya biji juga, guys. Lalu ambel akang pung biji, lalu katong simpan di wadah yang kering yang tertutup, biar katong pakai awet, guys. Sebenarnya to bisa dijual juga, biasanya tuh 1 kilo to dong jual deng harga 40.000. Tapi to, guys, mertua seng mau jual. Mertua akang simpan pake pribadi di dapur saja, guys. Kalau mamasa pake asam ini to paling enak, akang pung rasa tuh beda deng asam yang katong biasa beli, guys. Kamong su parna coba asam ini ka balong? Kalau kamong balong coba, kamong wajib coba. Selamat mencoba, guys.